Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Halimah dengan Prodi Hukum Keluarga Islam semester 4 reguler 3 mata kuliah Legal Drafting dengan NIM 2021108999. Baiklah, dalam kesempatan kali ini kita akan membahas materi presentasi yang berjudul Asas-asas dalam Perundang-undangan yang telah dijelaskan dalam mata kuliah Legal Drafting. Nah, sebelum kita masuk ke pembahasan materi kita perlu tahu apa sih asas itu? Ya, asas adalah dasar atau prinsip yang menjadi pedoman dalam suatu bidang tertentu. Dalam sistem hukum, asas tersebut mengacu pada prinsip-prinsip yang menjadi pedoman dasar dalam proses pembuatan undang-undang, penegakan hukum, dan sistem hukum secara umum. Pembentukan perundang-undangan mencakup 5 proses. Apa saja sih 5 proses tersebut? Ya, 5 proses itu adalah yang pertama, perencanaan, yang kedua, penyusunan, yang ketiga, pembahasan, yang keempat, pengesahan, dan yang kelima, pengundangan. Nah, rangkaian tahapan proses tadi sebagaimana yang tercakup dalam Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan. Pesan dari Hamid At-Tamimi merumuskan asas-asas yang khusus bagi peraturan perundang-undangan, yaitu ada asas-asas formal dan asas-asas material. Asas formal yang menurut Hamid At-Tamimi itu ada 5. Yang pertama, asas tujuan yang jelas. Yang kedua, asas perlunya pengaturan. Yang ketiga, asas lembaga yang tepat. Yang keempat, asas materi muatan yang tepat. Dan yang kelima, asas dapat dikenali. Itulah tadi adalah 5 asas formal. Selain asas formal, ada juga asas material menurut Hamid At-Tamimi. Asas material itu ada 4. Yang pertama, asas sesuai dengan Cita Hukum Indonesia dan norma fundamental negara. Yang kedua, asas sesuai dengan dasar hukum negara. Yang ketiga, asas sesuai dengan prinsip-prinsip negara berdasarkan atas hukum. Dan yang keempat, asas sesuai dengan prinsip-prinsip pemerintahan dasar sesuai sistem konstitusi. Berdasarkan dengan pasal 5 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan, telah ditetapkan 7 asas dalam pembentukan perundang-undangan. Apa sajakah 7 asas tersebut? Mari kita bahas. 7 asas tersebut antara lain, yang pertama adalah kejelasan tujuan. Yang kedua adalah kelembagaan atau pejabat pembentukan yang tepat. Adalah kesesuaian antara jenis, hierarki, dan materi muatan. Yang keempat adalah dapat dilaksanakan. Yang kelima adalah kedayagunaan dan kehasilgunaan. Yang keenam adalah kejelasan rumusan. Yang ketujuh adalah keterbukaan. Itu tadi adalah 7 asas formal yang ada pada pasal 5 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011. Kemudian lanjut kita pada pasal 6 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011, pembuatan peraturan perundang-undangan, yang berbunyi bahwa materi muatan harus berdasarkan asas-asas 10 asas. Apa saja sih 10 asas materi muatannya? Mari kita bahas. Yang pertama, ada asas pengayoman. Yang kedua, ada asas kemanusiaan. Yang ketiga, ada asas kebangsaan. Yang keempat, ada asas kekeluargaan. Yang kelima,
ada asas kenusantaraan. Yang keenam, ada asas Bhinneka Tunggal Ika. Yang ketujuh, ada asas keadilan. Yang kedelapan, ada asas kesamaan kedudukan dalam hukum dan pemerintahan. Yang kesembilan, ada asas ketertiban dan kepastian umum. Dan yang kesepuluh, ada asas keseimbangan, keserasian, dan keselarasan. Itulah tadi pembahasan materi saya yang berjudul Asas-asas dalam Peraturan Pembentukan Perundang-undangan. Semoga apa yang saya paparkan tadi dan saya jelaskan tadi sangat bermanfaat dan dapat dengan mudah dipahami oleh penonton. Apabila ada salah kata dan salah tingkah, saya mohon maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.